Изӕр хорз, абон ӕз уазӕгуаты дӕн зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор Тадтаты Мадинӕмӕ. Мадинӕ, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕртӕ хорз, Сабинӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, абон кӕй сымбӕлдыстӕм ӕмӕ нын фадат кӕй сты мӕ зӕрдӕ-зӕрдӕмӕ ныхас кӕнынӕн. Цалынмӕ нын нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн базонгӕ кӕд ивгъуыд адӕмы дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Мӕ фарсмӕ сты мӕ чызг Настя, мӕ ме мкусӕг Хъотайты Альда. О, иттӕг хорз ӕхсызгон мын у. Мадинӕ, ды схъомыл дӕ стыр бинонты хсӕн. Уӕ бинонтӕ иуылдӕр аивадимӕ баст сты. Ну, куыд дын ӕй зӕгъон, афтӕ частично куыд фӕзурын чырыстон ӕвзагыл. Частично мӕ мад кӕддӕр нырма молодой куы уыдис, йӕ кафыдис, мӕнӕ фыццаджы куы байгом ис, или фыццаджы куыд байдыдта кусын ансамбль Симд, байдыдта уым кафын. Мӕ кафыдис мужской партия. Мӕ-иу йӕ къахкъухтыл-иу сольный номерӕн уыдис, мӕ-иу йӕ къахкъухтыл дӕр кафыди. Мӕ-иу фӕстагмӕ-иу йӕ худовтӕ куы раппӕрста, йӕ хъуынтӕ дӕр ркалдысты. Мӕ йӕ фыццаг это было что-то шыдӕр диссаджы шыдӕр уыдис, зӕгъгӕ, сылгоймаг къухкъухтыл кафа. Нӕ уыдысты, хо, мӕ тынг афтӕ ӕнхъӕлдтой, что сӕ дзӕбӕх кафы ошы лӕппу мӕ исты фӕстагмӕ худ куы раппӕрстат. Ну, мӕ фыд дӕр уарзта зарын, уый тыххӕй мӕ мӕ бабушка та сагъта, мӕ фыды мад сагъта, гармошкӕл дӕр сагъта, балалайкӕл дӕр сагъта, фӕлӕ афтӕ профессиональный хахыл никуы уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ гентӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рахастай сын сӕ куыд. Радзур-ма мын дӕ ӕвзонджы бонты тыххӕй, куыд райдыдтай, куыд райдыдтай дӕ музыкалон фӕндаг, стӕй уӕд фыссын? Кӕдерынмӕ мӕхи хъуыды кӕныны содикӕй. Хевӕдеримӕ уорстун олхоттӕр музыка, даже радио дӕр куы хъуыстой, ну, раздӕр советон хицауды рӕстӕджы радио дӕр куы хъуыстам, зӕгъгӕ, рӕсугъд зарджытӕ, допустим, Пресняков, там Алла Пугачева, уӕддӕр сӕ бахъуыды кодтон, зӕгъын, ныскъуымӕ сон звезда. Ну, сывӕллоны мечтатӕ мӕ-иу алхатт дӕр садикы дӕр-иу стараться кодтон, цӕмӕй мӕхи вдисон, равдисон уарзтон уыцы хъуыддаг иу ныхасӕй. Зарын уарзтон, кафын уарзтон, мӕ стараться кодтон, цӕмӕй алырдӕм дӕр, алхатт дӕр уон фыццаг. В общем, мӕ хъуыддагы мидӕг мӕ разӕй никӕй уагътон иу зӕгъныхасӕй. Вот. Мӕ садикӕй куы байдыдтон зарын, кафын, мӕ мад мӕ йӕ хъус ӕрдардта. Мӕ, зӕгъгӕ, эдмӕ дом дӕ бакӕнон музыкамӕ. Мӕ усы момент ӕвӕццӕгӕнджы нал уыдис бынӕттӕ мӕ мын спредлагать кодтой фӕндырмӕ дом босумӕ. Мӕн та фӕндыди пианиномӕ. Музыкалон скъоламӕ кодта? Хо. Мӕ мӕн та пианиномӕ фӕндыди. Мӕ ну, уже бынатджы нал уыдис мӕ пианиномӕ дом, зын пианиномӕ фӕнды. Мӕ хай тыххӕй нал босыдтӕн музыкамӕ. Стӕй мӕ мад, конечно, ошыдис мӕ мын пианино балхӕдта. Мӕ мӕхуыдтӕг сахуыр дӕн. На слух-иу цыдӕр музыкаг фехъуыстон, уӕд-иу мӕ йӕ сагътон. Стӕй афтӕ стӕр определенный 16 летмӕ куы бахӕццӕ дӕн, скъола дӕр куы фӕдӕн, уӕд училищемӕ споступот кодтон вокальное отделениемӕ. Мӕ мӕ педагог уыди Луиза Борисовна Кулумбегова. Луиза Борисовна мӕ стыр бузныг ын дӕн, уый уый мӕн мӕнмӕ кости куыд мӕнӕ йӕ хъӕбулмӕ, стӕм куыд костӕн, куыд мӕнӕ мӕ дыккаг мод, афтӕ мӕл тыхстис, афтӕ мӕл переживот кодта, она всю душу во мне вкладывала, и я ей за это очень благодарна. Вот, стӕй фӕдӕн академический вокал, да, академическое отделение, когда я закончила, спустя несколько лет уӕд споступот кодтон эстрадный отделениемӕ. Мӕ ма иумӕ басыдыстӕм, иумӕ споступот кодтам мӕ хоимӕ, мӕ кӕстӕр хоимӕ, Зара, Тадтаты Зара. Мӕ ӕз ахуыр кодтон Луиза Борисовнамӕ, уый та Зия Дмитриевнамӕ, Лумидзе Зия Дмитриевна. Вот. Мӕ афтӕ иу ахуыр кодтам. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, Мадинӕ, ды тынг активон уыдтӕ алы рӕтты концертты хайад истай ӕмӕ зарыдтӕ. Ӕвзонг. Хо, цалынмӕ хӕст нӕ байдыдта, уӕдмӕ скъолайы алыхуызон конкурстӕ уыди, алыхуызон конкурстӕ. Пятый школы ахуыр кодтон. Мемӕ дӕр ма иу уыцы конкурсты участвовать кодтой Джиоева Вероника, мӕнӕ наша оперная дива, йӕ хоимӕ Ингаимӕ. Мӕ-иу алыхатт дӕр всегда мы выступали, фонджӕй уыдыстӕм ӕз, мӕ хо Вероника Джиоева, Инга Джиоева мӕ Мебурнутова Нино, сомихаг чызг, ин тӕккӕ уыцы чызг дӕр Тбилисы сӕры, ну, чынджызы дурдӕм у, мӕ уый дӕр кусы оперный театры. Вот, маднӕсӕт хӕжурын, то есть чидӕриддӕр мохимӕ иумӕ уыди мохимӕ иуылдӕр дыст тынг талантливитӕ. Ӕз куы споступать кодтон, ин дыккаг аз та Вероника Джиоева споступать кодта Луиза Борисовнамӕ. Мӕ уый фӕстӕ, ну, опять-таки же хӕсты тыххӕй цыдӕр политический моменттӕ уыдис, мӕ пришлось и забросить и тому подобное. Очередной раз ма конкурс уыдис, конкурс уыди между районами. Я уыдыстӕм ГССР. Мӕ перед войной конкурс уыдис, мӕ нам обещали, тогда была замминистра Юза Таттаева. Мӕ иу алыхатт дӕр сыдыстӕм Ереды-иу Ереды уыдис клуб, насколько я помню. Ереды уыдис клуб, мӕ иу ӕм выступать кодтам ал, мӕ алы районтӕй сыдысты. Мӕ иу сасхатты-иу мах, вот я вот как вчера помню, мӕ иу рахызтыстӕм фунджӕй, акапельной зарыдыстӕм. Мӕ-иу куы зордыстам хофтӕй жюри баззади, офтӕй бонджи, офтӕй нӕм кӕсгӕ баззадысты. Сӕхуыдтӕг нын иу браво хъӕр кодтой, фӕлӕ нын уӕддӕр радтой дыккаг бынат. Мӕ мах уыйонг бакодтам, что уӕддӕр первый бынат раттын кӕн кодтам, фӕлӕ уыдон сӕ сарӕзтой, адих нын кодтой сӕ фыццаг бынат. Афтӕ нын обещать кодтой, зӕгъгӕ, Тбилисмӕ бакӕнджыстӕм, мӕ уым конкурсы свиступот кӕнджыстӕм. Мӕ мах афтӕ шин кодтам, что фыццаг бынат кӕй бачахстам, мӕ никуыдӕм уыди афтӕ, ахӕм цыдӕр сӕ Цхинвалӕй, Цхинвальский, идӕй, вообще Цхинвалы горӕтӕй исчи фыццаг бынат бачахса. Ӕвшы конкурсты мидӕг постоянно второй бынат, второй, третий, второй, третий размӕ нӕ Хӕсты фӕстӕ я тогда училась во втором курсе вокального отделения, да, у Луизы Борисовны. Ко мне подошел Плиев Мурат, Вот, ну, композитор кӕсы. Мӕ мын офтӕ, офтӕ зӕгъгӕ дом, орозӕм дом, группа мӕ дом, нӕ дом дӕ фӕнды, мӕ дом уым дзорой. Цы куыннӕ мӕ фӕнды. Уыцы момент, кӕд исчи хъуыды кӕны, ноджы Бекъойты Амина дзӕбӕх зарӕггӕнӕг уыдис, джазовый певица. Она была бесподобная. Ну, к сожалению, ее с нами сейчас нету. Она, уйдя рушером училище, при училище, она преподавала фортепиано. Как раз мухургӕнӕг уыдис. Мӕ мӕ дом зӕгъгӕ, довой мӕнӕ дом Джаумино дӕр джинис мӕ я зӕршин кодтон, мӕ мӕ хуӕн дӕр зогътон. Вот на тот момент, к сожалению, уже Вероникойтӕ дӕр, мӕ Ингойтӕ дӕр фолиӕвдысты, ом нолухур кодтой, фӕлӕ ӕндӕр уыдонӕн дӕр зогътон. Мӕ бошыдыстӕм. Мы всегда репетировали телевидение. Я помню этот красный рояль. И Джон Леджио Диджиоты, Мурат Плиев, чи там оджоди. Мӕ буду, ну, месяц мӕнӕ тӕккӕ чи у, Зосев Георгий, как раз я Тбилиси ӕршыди, он закончил консерваторию, хоро-дирижер. Вот, чи моджы уыдис мӕнӕ мӕ сывӕллӕтты фыд. Вот. Чехой Валик тоже там был. Он был конферансье, концертты выступать кодтам. И уӕдмӕ тоже подтянулась наша актриса Чохели Натия. Вот. Мӕ диссаджы Коллектив росыдыстӕм, зорыдыстӕм, мӕ зорджытӕ дӕр мын Джекогроз евӕд. А, Батарайы Димо дӕр уыди, там был хороший гитарист. Мӕнӕ ской кодтай, уымӕ ацы къорды куы уыдтӕ, уӕд дӕ зарджытӕ хӕст кодтой. Кӕд райдыдтай фыссын? Хӕзоры бодтӕн мӕ радиомӕ хъуыстон афтӕ, зӕгъын, советский эстрада особо мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис, тынг тынг цыдӕрхуызон сын ссыдис, гармонион сын ссыдис. Вроде сӕ зарыдысты, вроде стӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ никуы ссыдысты. Фылдӕр-иу, допустим, зарубежный музыкамӕ куы хъуыстон, уӕд-иу мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ зӕрдӕ тынгдӕр истости, джаз дӕр тынг уарзын, ӕвшы направлени дӕр тынг уарзын, джаз, соул, R&B, вот это все мӕ усы рӕстӕджы. Это все алы стилыл дӕр. Мӕ Я, значит, сижу, мӕ зофтӕ хъумӕ исты. Не знаю, вот шыдӕр мӕ срозӕнгорд хуыдта именно мӕ хуыдта хъумӕ исты рымысын, зӕгъын. Посыдтӕн шкафмӕ, мӕнӕн бирӕ чингуытӕ, папа бирӕ литература фарста мӕ-иу. Посыдтӕн, шыдӕр чиныг росту нӕ зонын. Мӕджы кӕйдӕр кӕй ныхӕстӕ уыдысты, я без понятия. Мӕджы кӕсын иронау, опа, зӕгъын, шӕйджӕхсдӕр у. И текст такой «Сфеттун дӕу, нӕ хӕхты цъасы» и так далее, я уже не помню там. Нӕ цӕхъуыды кӕн, Мӕ ӕрывӕрдтон мӕ розы. Мӕ афтӕ внимательно пофарстун. Я так представила вот эту картину, и мелодия пошла. Сбодтӕн. Мӕ байдыдтон зарын, мӕ мӕм зарар башыди, мӕ мын афтӕ кӕны, мӕ хо кӕимӕ зарыдтӕн. Мадина, кӕй зарӕг дам у? Ӕз мӕхи. В смысле дом дӕхи? Мӕхи зарӕг у, нынтӕккӕ я говорю, сочинила. Это хит! Я мне, ну, конечно, мне было интересно, хажорик узорта, как я спела со стороны, говорю, как, мато, это хит, это хит. Степ, моя подруга дӕр Бошеди Музаева Ирина, мы с детства вместе дружили. Вот моя Ира, послушай дам, зӕгъгӕ, мӕ, она, я так спела, мӕ, естественно, всма Бошеди, мӕ ноджы афтӕ души зарын, вкладываю всю душу, вывернула всю душу, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ всем понравилось. Потом я группонын куыд иумӕ дӕр озордтӕн мӕ Лив Муратовтӕ. Давай дома минусовку сорозем. Или аранжировку уже сделаем. Давай, давай. Мы записали на телевидении, и моя сестра, и я пели. Потом, ну так получилось, я вышла замуж. Хашеф и узорак менджи я успела там в этой группе. Банысан кӕнын мӕ фӕнды, дӕ сывӕллӕтты фыд дӕр загъта йӕ, уымӕ музыкант, уымӕ заргӕ кодта уый. Ӕмӕ мын иумӕ ницы давӕрдӕр уыдтӕ уыд кӕнӕ мын фыссарӕг не рцыд кӕнӕ? Иумӕ, к сожалению, не рцыдис. Йӕхуыдтӕг дӕр зорджытӕ фыста, зджысы зонын, дыууӕ зорӕг сорыста. Мӕ усы дыууӕ зорӕг джы уый зорыди, по-моему, насколько я помню. Фӕлӕ, к сожалению, у него, ну как, к сожалению или к счастью, я не знаю, фӕлӕ у нас стилистика разная. У него совершенно другая стилистика, у меня совершенно другая стилистика. Мӕ кӕрӕжил никуыд не сботтыстӕм. Цӕмӕй композитор ныффысса зӕрдӕмӕхъаргӕ музыкӕ, уый тыххӕй дын цавӕрдӕр уды дӕ уд цавӕрдӕр уавӕры хъомӕ уа? Цӕмӕй зарӕг ныффыссай, ну, алкӕмӕн дӕр по-разному вӕмбойд особином. Борсӕй мӕ ирын чидӕр афтӕ дӕр журнч фыццаджы дам хъумӕ мелодия ныффыссой, мӕ дам сте стихтӕ. Фӕлӕ мӕнӕн афтӕ мӕ бон нӕу. Мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕ, уый тыххӕй мӕ хъумӕ текст фенун. Текст куы фенын бойдон, я должна его прочувствовать, я должна себе это представить. Если я не могу, допустим, на текст куы вӕййӕм веселый форматыл, куы чи хъумӕ саразой грустный формат, куы грустный зарӕг, зӕнин борын. Ну, мӕхом у меня не получится, наверное. Цы автортимӕ фӕкусыс арӕхдӕр? Кӕм дзагатыл фыссыс? Мӕнӕ как раз нымолджы нӕтӕккӕ махшуры боды Хъотайты Альдомӕ. Пожалуйста, табуафси. Нӕ иумиаг сфӕлдыстадон фӕндаг ма хъыгагӕн у чыбыр. Фӕлӕ чыбыр рӕстӕгмӕ дӕр дисыл кӕнын байдайын. Куыддӕр фенын байдайы тексттӕ, афтӕ уже йӕ сӕр нымай кӕронмӕ нӕ бафӕрсын байдайы, афтӕмӕй уже афтӕмӕй уже тынг хаты ныхасы ныхас кӕсӕй ссӕуы. Мӕ ссӕуы зырд ссӕуы ссӕуы. Цыма мӕнӕ мӕ хъуыдыты бадын байдайы афтӕ. Фӕлӕ ма ноджыдӕр зӕгъон, хъыгагӕн, тынг бирӕ йедтӕм ис желающийтӕ музыка кӕмӕн ныффысса. Хъыгагӕн нӕу, конечно, афтӕ фӕхудӕн. Так что мӕн фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр ацы адӕймагимӕ иумиаг куыст кӕнӕм. Куыст кӕнӕм, кӕнӕм. Дыууӕ зарӕг уал нын рацыдис. Иуджы зарын Икъаты Милена, иннӕ та других семей этот Александр Савельев, основатель группы Сава Игнатьич. Иннӕ та Милена. Дыууӕтӕ дӕр сты нӕ лӕппуты тыххӕй, нӕ лӕппуты нӕ, фӕлӕ лӕппуты хӕсты чи ис, уыдоны. Иуджы хуыйны «Молодый не плачь», Твой сын всегда с тобой, ну, смысл такой. Иннӕ та хуыйны «Возвращайся» Милена Икаева. Премьера песни дӕр ын уыдис уже. Фехъуыстон ын ӕй Цалдӕр зарӕг нӕ сты, афтӕ почти арӕзт. Фӕлӕ Дыууӕ дзы рацыдис, фӕлӕ цалдӕрыл дӕр кусут, афтӕ нӕ? Кусӕм. Ну, сразу тынг, йӕхимӕ тынг бирӕ фӕндтӕ исо. Мӕ сыдӕрджы раст куы нӕ вӕййын уӕд ын зӕгъын, мӕнӕн куыд зрителӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕ нӕ ссӕуы. Мӕнӕн та дам нӕ ссӕуы, мӕн мӕ тугтӕ баназын вӕййы. Хъуымӕ зоныс куыд у? Алы стиль дӕр спроб кӕнын вӕййы, фӕлӕ уӕд та афтӕ хуыздӕр, уӕд та афтӕ хуыздӕр. О, над мӕ зарӕг базарун дуджини кӕй хъӕуы. Интӕккӕ кусынц театры. Мӕ театры кусджытимӕ мӕ связь кӕн ӕмӕ нӕ Хъотайты Альдомӕ Мамиты Гри ныхӕстыл дӕр фыссын. Мы вместе сотрудничаем. Ноджы я сотрудничаю с Басиевой Залиной. Ну, Басиева Залина – это отдельная история, потому что меня с ней познакомил Бегойта Вану. Она, знаете, какая? Не знаю, у меня к ней особые чувства, я так скажу. В ней мне нравится что? Она может, допустим, в тексте мне что-то не нравится. Вот зарӕг сарӕзтон. Кстати, Альда Кутаева точно такая же. В тексте сарӕзтон, ну, шыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕшыди. Хо бирӕтӕ гӕнӕн и зӕгъой, нӕ, къоммӕ офтӕ, моммӕ нӕ фӕив тексты, зӕгъгӕ, уышы ныхас, мӕ зӕрдӕмӕ офтӕ сӕ. Она очень гибкая. Очень гибкая. Хорошо, Мадина, хорз, куыдтам зӕгъджынӕ, как, або куыдтам ӕвнызты, йӕ ныхӕстӕ сты. Ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ мын уый афтӕ загъта, мне мелодия вот здесь не нравится или там что-то. Мӕ мӕнӕн тынг ӕнцон у кусын уышы адӕймагимӕ. Тынг, ноххур тынг ӕнцон. Мӕнӕ Бекъойты Ванойы куы скодтай ӕмӕ Бекъойты Ванойӕн цы зарӕг ныффыста Галанты Людмилайы ныхӕстыл, уый мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ хъары. Фӕстагъӕстӕджытӕм тынг арӕх хъусын цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Уый та дӕм куыд сывзӕрд, цӕмӕй уыцы зарӕг ныффыссай ӕмӕ стӕй Ванойы къухты бафтауай? Уый дӕр тынг интересный история уыдис. Кӕсӕйдӕр мӕм ӕрбахаудти йӕ чиныг. Мӕнӕ кӕсыдӕр выпуск уыди, или в книжный уыдтӕн я искала стихтӕ мӕ хъуыди ирон ӕвзагыл. Никуы урдтон. Мӕ библиотекӕмӕ босыдтӕн мӕ смотрю Галанты Люда. Мӕ афтӕ кӕсын, кӕсын мӕ йӕ размертӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдысты, размерыл фыстысты уыйттӕ. То есть, не знаю, мне очень понравилось. Очень ирон ӕвзагыл тынг эдудысты. Мӕнӕ итальянский язык же очень певучий. Мӕ тынг певучий мӕ фӕкостысты йӕ ныхӕстӕ. Ноххур тынг. Мӕ зындайгӕ куплю. Болхаттон ӕрбостан хӕжармӕ. Мӕ чиныг сыхуызӕн усы чиныг сыхуызӕн уогмӕ ссыдизонс. Кӕ Людай куы федта, уӕд Хоцы чиныг дом цы домыл ӕрцыди? Рокаш, бокаш. Иууылдӕр хофтӕ сыдӕр хуызӕттӕ. Мӕ, допустим, офтӕ яху сет кодтон, сет иннӕрдӕм, ну, это рабочие моменты, конечно. Вот, мӕ ардыги кӕсынмӕ зарӕг. Зорак, то есть 40 стиходима. Я их распределила, я с ней не советовалась, как бы. Я сама решила, какой куплет, куда пойдет, туда. Ну, в общем, одихта цакуттун, даже ндер кашайдар стих ройстун, мэ умботастун. Припевами, да. Не форстун. Она была не против. Куйне зорттен, мене кудо зорттен. Тамерлан Зуцев, ма Галонты Люда ӕрбашыдысты на тот момент шортӕн шестой школайы сур. Мӕ ӕрбашыдысты шестой школайы уыдис музыкальный школа. Мӕ башыдысты ӕмӕ, значит, я когда открыла книгу, она, естественно, узнала свою книгу. Мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, шыдамын сарсӕсни гӕзен кусгӕ кӕнын дӕ чиныгимӕ. Мӕн тынг ӕхсызгон уыди, мӕ, значит, ӕз куы байдтон зарын. Естественно, йӕ ныхӕстӕ дӕр бамбӕрста мӕ сыстади, рашу-башу кӕнӕ я пою, ну я же это вижу, как она туда-сюда ходит. Мӕ здесь кӕнын, зӕгъын, вӕццӕгӕн, зӕгъын, йӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы. Ӕз Томимӕ бакастӕн, Дзуццевмӕ мӕ муфтафтӕ кӕны, не волнуйся. Мӕ зарӕг азарыдтӕн ӕй, мӕсте ӕрбадтимӕ мын Людовтӕ кӕны, Галонты Люда. Нӕ дам, шай диссагодимог дӕ. Зын мохӕпстӕрхуызон фӕдӕн, зын ома, зӕгъын, куыд тынг домӕй бонкъордтой, куыд тынг дом дӕм прочувствовала слова, как, говорит, ты сильно прочувствовала слова, что, говорит, мелодия так гармонично села. Когда она мне это все сказала, у меня появилось второе дыхание. То есть для меня это было важно. Автор текста, когда мне говорит, что доволен. Это для меня лучших, не знаю, чем это сравнить, я даже не знаю. Шыттан жавжы озорыттанынца Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдысты. Ахӕм форматы дам никуы дзырдтӕн нема. Ма, конечно, аранжировка карста, вануца йӕхи средствотӕй сарызта уыцы аранжировкӕтӕ, мӕнмӕ уыцы фадӕттӕ нӕ уыди. Сӕмӕй ӕз аранжировка аразун. Мӕ уӕддӕр мемӕ советоваться кодта вану, сӕмӕй хуыздӕр рауайа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр мӕм не зырдтон, куыдӕй хъусын, куыдӕй уынын, как бы я хотела. И он тоже со мной советовался, ну, через аранжировщики не что мне передавал. Мадина, зӕй куыд зонын, афтӕмӕй ды фыссыс музыка куыд нӕхи зарӕггӕнджытӕн, Цӕгат Хуссар, афтӕ Уӕрӕсейӕн, уӕрӕсейаг зарӕггӕнджытӕн дӕр. Кӕмӕн ныффыстой? Мӕн ӕрдӕбон Ольда Александр Савельев. У него группа Савва Игнатьевич основал он эту группу. И с этой песни, ну, она звучит с российских площадок в его исполнении. О, здӕр что фыссыс. Стыр бузныг та факультет переписки кӕныс контакты. Очень много было тогда ВКонтакте, у него своя аудитория, и очень много отзывов было, честно говоря, я сама тоже не ожидала. Ну, я мӕхуыдтӕг офтӕ куыд тынг хуымӕтӕгӕй сӕстӕй кӕсын мӕхимӕ сӕмӕн дӕр нӕ зонын. Ну, мӕм офтӕ кӕсы, что это нормально, все так могут. Как бы. Вот. Мӕ иу зорӕг мын уыдис, иннӕ иуылдӕр зонынч куыд олсуй зорӕг. Зимний сон. Ӕз ӕй фехъуыстон мӕ уымӕн дӕр форстон. Ма бужука форстон. Офтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ зӕгъӕн дыууӕ адӕймаги хузон зорӕг ныффыссуй. Мӕм куыд хъуамӕ бахаудай Талсу? Ну вот мӕ тисӕй мордтӕн зӕгъын, уӕдтон хъуымӕтъили къодтӕ вот. Сӕмӕй дом иухуызон дзорӕг, ныффыссот иухуызон смысловой текст, хотя бы так. Мӕ стёфтӕ хъуыдытӕ кодтон, хъуыдытӕ кодтон, зӕгъын, куыд, куыд хъуамӕ ӕрсыдой тохӕм. Мӕ, оказывается, мӕнӕ группӕйы куы дзырдтӕн, мӕ чи уыди Пъотъарайы Дима, гитарист. Сейчас он сам в Москве проживает, у него там своя группа какая-то, не знаю. Мӕ, мӕ сывӕллӕтты фыд мӕ фӕрсы, мӕ домды диссоджы зарӕгхъомӕ байхъусын кӕнун. Нӕуӕг певицо дом, мӕ машинӕйы стӕм кӕдӕмдӕр фӕсӕммӕ. Бойвӕ кодтам, мӕ зохам хъусынмӕ. А у меня слова так начинались. Мне в душу зима заглянула, и в сердце в снегах погреб, там что-то не помню, та-та-та. Один в один моя мелодия. Я такая, говорю, стоп. Стоп, за что дом? Это моя песня. Да ладно, дам. Это слова, ну, смысл про зимний сон. Фӕлӕ смысл текста поменяли, и мелодия осталась. Полтора Дима, я помню, я там, когда в группе была, я играла его и пела. Он подошел и буквенными нотами написал, какая, говорит, красивая песня, можно, говорит, я для себя запишу? Сам запиши. Вот, скорее всего, Рӕстӕг рацыдис мӕ уӕддӕр ӕз не успокоилась мӕ фӕзырдтон Димомӕ. Мӕ Димо афтӕ, я дам очень извиняюсь, прошу прощения. Афтӕ дам, нӕ певица уыди, вот-вот рацыди алцу. Ниче, ну, я фыццаг зарӕг, ӕмӕ нӕ байдыдта. Мне приятно, я ни на что не претендую, как бы, ну, зар я зар, но мне приятно, что в российской эстраде, там, не знаю, поют эту песню. Баситы Залинӕимӕ шостӕр зарӕгӕн фыстам шостӕр 7, 8, 9, 10, нал ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ иуылдӕр сты, афтӕ зӕгъӕм, тынг рӕсугъд зарджытӕ. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр сӕнджы. Я очень с ней тесно тоже сотрудничаю. Мадина, дӕ чызджытӕй дын исчи дӕ курдиат рахаста? На профессиональном уровне нӕ. Фӕлӕ иммӕ шурыкӕй бодуйт хӕй нӕ зӕгъджӕн, фӕлӕ сты тынг талантливый сывӕллӕттӕ. Хсӕн бузныг. Зарынмӕ дӕр, кафынмӕ дӕр, музицировать кӕнынмӕ дӕр мӕнӕ мӕ шуры боды мӕхӕдӕг зӕгъӕт. Дӕ мады курдиат, мӕнӕ йӕхӕдӕг загъта, тыхджын курдиатджын чызджытӕ дам мын ис. Цы курдиат дӕм ис? Дӕумӕ та аивадимӕ бастын зонынӕй. Зорга дӕр кӕнын, хотя мама, когда рядом, она начинает: ты так надо туда, ты неправильно. Давай чище. Ройдон джиджак кӕнын, ройдон мӕсты кӕнын. Хама иду перфекционист. Маросура давай распевку там. Я же просто для себя. Умею на пианине играть. Школа машитам, музыкальный мастиам хӕст райдта, фӕлӕ most ezt nem фадат нал is ногӕй возобновить кӕнын. Фӕлӕ афтӕ пианино мамой задал. Иди куттун тылынг тылынг, мама, я сейчас ты знал, я тоже учусь, я пытаюсь. Ма фыд пианино джахшах, думаю, штартай то чохор кутто, короче. Ну, я особо этим не занималась. Махистар хойма художественный училище ахуыр кодтон, ма ма ныв талант райхӕлис. Да. Махага ждать несколько, я просто пошла туда, типа, за компанию. У меня чуть-чуть не было своего мнения, а у сестры она как наш путеводитель, старшая, они ж такие. И я такая, ну давай вместе пойдем, короче. И вот так как-то мы там нашли себя. У меня в характере вот этой амбициозности нет, как у моей мамы. Цы фӕдыздӕхӕны ныв кӕныс? Живопись не фӕдӕн мӕхӕдӕг. Ма наиворзен авторреализма больше, что к реальности, что-то красиво передать. То есть в таком плане. Вот сестра у меня больше любит такие композиции делать, из своей головы их брать, вот как мама там, любит вот это все. У меня так не получается. Мне больше нравится вот что-то передать, вот как я это вижу, как это, короче, реализм. Вот в музыкальном плане у меня все идет по-дилетантски. То есть у меня нету прям, когда я захун, Усидчивость также ушиворант С тема музыка более сложнее даркаса, чем худод. Мана мама куджуре просто бадама зорак. Я думаю, так все могут, да, у меня вот такое с рисованием, там, с батчам аж тарсов все будут такие, о боже, Мастаха, ну это же мой обычный вторник. То есть мне это очень просто удается, а музыка то более сложнее дару мана. Театр куст уый тыххӕй дӕр ма мын радзур. Артистытимӕ кусын, зӕгъгӕ, мӕнӕ исты спектакльджы куы вӕййӕм, бойда, ну, связаны, зӕгъгӕ, этот зорджытӕ джили, ну, дӕр музыкальный постановкӕтӕ, допустим, мӕнӕ цъилджы уыдис, мӕ дӕр сын сӕ зорджытимӕ куыстон, сӕмӕ массовый зорджытӕ, сольный зорджытӕ, сӕмӕй сӕ профессионализм хуыздӕр розындоит мӕ, ну, как бы правильно извлекали звук. Вот для этого я и с ними работаю. Цас рӕстӕг кусыс театры? 2 года. Мне это нравится. Потому что все, что связано, что музыкаимӕ, зарӕгимӕ связанный, уый тынг уарзын. Уый тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг дӕр зарын, мӕхӕдӕг дӕр музыкаимӕ архайын, мӕ мын тынг приятный у хъуыддаг. Мадина, дӕ дарддӕры фӕндтӕ цӕимӕ бӕттыс, аивадон фӕндтӕ? Тынг бирӕ фӕндтӕ мын ис, нохуыр тынг бирӕ фӕндтӕ. Мӕ сӕрмогъз дӕр нӕ сӕуынч, офтӕ бирӕ мын сты, Сабина. Мӕ нӕдӕр ӕй зонун, с чего начать. Вот ой дӕр мӕ фӕнд, уый дӕр мӕ фӕнд, уый дӕр мӕ фӕнд, офтӕ дӕр мӕ фӕнд, олырдӕм дӕр мӕ. В общем, нӕ зонун. Мӕ вот спланирую, вроде планирую, фӕлӕ уӕддӕр хузунут ирын олхот дӕр куыд нӕ фӕнд, офтӕ нӕ рушӕм бойдо. Тӕккӕ цӕуыл кусыс? Честно говоря, ӕртӕккӕ мын интӕккӕ бирӕ проекттӕ мын ис, фӕлӕ сты чуть-чуть замороженныйтӕ. Кризис дын куы вӕййы, уӕд Кризис мын нӕй. Цы фӕаразын байдайыс? Мӕ мын нӕ вӕййы кризис. Нӕ дын вӕййы ахӕм моменттӕ? Уый рӕстӕг дӕр мын нӕ мӕм кризис о. Нӕ мын кризис, нӕ мын вӕййы кризис, уый тыххӕй мӕ интӕккӕ мын цъус замороженный сты мӕнӕ цӕ альда загъта, что совместный зорджытӕ нын Я их приостановила по какой причине? Потому что сейчас у нас в театре дыууӕ спектакль вӕрӕм, мӕсты музыкальныйтӕ. Мӕ одимок тынг фӕлодӕр бошӕм бойдо. Мӕ рӕстӕг уымӕн бохаржвӕм бойдо. Мӕ уже одимок фӕлодӕй никакой бывает.